Flash. Daia nisam samo opcija. Šta je ovo, sunce ti jebem? Piko sam ja, ja sam lutko mafija. Fenomenalno osjećam se, fenomenalno tura za sve. Jebena je zona, okrenem se iza, pa i bacam pozdrav. Ti kad pričam, pička li ti materina, bre, čuti kad pričam. Da krenem, tebi se vraćam ponovo. Pomaklo mi se, bit će me dotuklo. Kako je lepo biti glup.